Amigo. Amigo. Psst. Wala isda yan. Na? Dito ba? Dito lang isda. Ano isda? Ha? Dagan, may pating? May pating diya? Wala. Ano ah? Diya, may pating? Uy. Na, buaya, buaya. Ha? May buaya diya? Ah, pating lang. Ha? Pating lang, pating? Ah. Sabi ng bata, may pating daw dun sa ilog. Ayun, sa ilog, oh. Ayun, nakita nyo. Yung ilog. Ayun, oh. Ilog. Meron daw pating yan, sabi niya. Ito yung bata, oh. Ayan siya, oh. May pating daw. Pero walang ano, walang buhaya. Ay! Yes, good day. Ayan, oh.